Пӗтӗм тӗнчери Максим Дормидонтович Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ҫеҫ мар, республика культура пурнӑҫӗн уйрӑлми пайӗ пулса тӑчӗ. Ӗнер фестиваль Джузеппе Вердин «Аида» оперипе уҫӑлчӗ. Уявӑн хисеплӗ хӑнисен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа мӑшӑрӗ Лариса Юрьевна та пулчӗҫ. Пинте тӑхӑршӗ тӑхӑрун ҫултан пӗр тет вӑл. Кӑҫалхи ҫирӗм иккӗмӗшӗ Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ятпа. Фестивале йӑлана кӗнӗ йӗркепе премьера уҫрӗ. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут Джузеппе Вердин «Аида» опери сцени ҫине тухрӗ. Ӑна тӗнчипе паллӑ композитор ҫуралнӑранпа икҫӗр ҫул ҫитнине халалланӑ. Проект Федерацин Раҫҫей культури тӗллевлӗ программа пулӑшнипе пурнӑҫа кӗрет. Спектакле Мускав режиссерӗ Анна Фекет режиссер лартнӑ. Вердин чӑннипе шедевр шайне ҫӗкленӗ произведение режиссерсене яланах кӑсӑклантарнӑ, анчах та провинци театрӗсем ӑна лартма шикленнӗ. Анна Фекет режиссер пирӗн куракансем валли чӑннипех пысӑк парне хатӗрленӗ. Аидӑна сцена ҫинче симӗс ҫутӑ параканӗ итальян дирижерӗ Клаудио Онофрио Галлина. Паянхи спектакль, опера «Аида» мана питӗ килӗшет. Эп ун ҫинчен питӗ нумай вуланӑ, ҫавӑнпа килсе пӑхас терӗм. Спектакле питӗ интереслӗ, кӑсӑк лартнӑ. Артисчӗсем те питӗ лайӑх юрлаҫҫӗ. Хӑйсен ролӗсене лайӑх выляса кӑтартаҫҫӗ сцена ҫинче. Опера «Аида» пырать паян питӗ вӑйлӑ. Опера тахҫан ӗлӗкхи ҫинчен унта мӗнре ҫапӑҫнӑ мӗнле патшасемпе унта Египетпа Эфиопи, мӗнле калас патне фараонсемпе ҫакӑнта халь мӗнле калас патша спектакльсене килсе курмалла питӗ пирӗн халӑх. И паян пурте кунта питӗ нумай халӑх, ларма вырӑн ҫук, урамра машин лартма вырӑн ҫук, пурте килнӗ театра. Фестивалӗн паянхи кунӗ пирки те Чӑваш Енре пӗрремӗш хут темелле. Опера сценин тӗнче шайӗнчи ҫӑлтӑрӗн Елена Зарембӑн концерчӗ иртӗ. Унӑн меццо-сопрано сасси Ковент-Гарден, Ла Скала, Метрополитен опера, Гамбург, Бавари патшалӑх оперин пысӑк театр сценисем ҫинче янӑрать. Унӑн партнерӗсем Лучано Паваротти, Хосе Каррерас, Пласидо Доминго, Дмитрий Хворостовский ыттисем пулнӑ. Грэмми преми лауреачӗпе ҫак каҫ сцена ҫинче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Дмитрий Семкин тата Ольга Бильдяева тухӗҫ. Фестиваль программинче пилӗк спектакль тата концерт. Вӑл пилӗк куна пырать. Уяв ноябрӗн 25-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленет. 2005 ҫултанпа йӑлана кӗнӗ йӗркепе фестивале хутшӑнакансем районсене те тухса ҫӳреҫҫӗ. Ноябрӗн 27-мӗшӗнче оперӑпа балет ӑстисене гала-концертпа Патӑрьелӗнче кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов.